Витюхасырданан эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Томпо оруюнын жабарыкы хайабе хөлегер тас чогу хостур сирге террор тақсыбытын тухунан ихитиннери кирайтын кытта бери-беркені ыттылар. Ол түмігер кутталы соғыр бирде терили булбатылар. Санаттақа аспут күнінде гутты уғаль кампания бектергер террористическай жайылар оңғылыбыттарын тухунан электроннай ихитиннери келбіте. Сухаллык брабы арангатчылы органнар, анал специалистер кыттыхан бери-беркені тери биттіре. Кетен көрер үлекенне куттал соғы ден билдерелдер. Эпид балагынины билигиннердеке аспыт күн сахасыргер 313 кихи коронавирустата. Жакускайга 205-сетте хангаласка сүрбеттүет, алданга мене хангаласка 9-ту, мирнеге 7-те, горнеге 4-т, нерингрига тааттага уыс алданга 1-ди кихи гырыйда. Госдума себеті опсай коластағынынан QR-код тұхынан сақон барылын көріттен ұхылла. Бұтығынан Вячеслав Володин ехтіндерді. Санаттақа QR-коды келдері тұхынан аспытсыл сетенні ұйығар бұхар бұттыра. Эрдетәңі торумынан Россия лоқты-оқтыра опсастыванай местелерге пояғынан сөмін өтінен аянға коронавирус ұтары бұхыны ұлбыттарын тұғылыр QR-коды көрдері Тустах мере билингите бесиин магнеги күнүттен суук болар чинчилер. Оттон ырынан сибестен кин коракка огай мах жеттен үйренер кемигер жекерген бир төрөппүтө ырактын үлөгө көхөнсөп. Санаттакка бу неделеттен элдер кан сурудагынан жокускайга бастакыттан аксыска жери. Онна 10 класс үйрөнөчүлөрү дистанционно үйрөнө көчпүттүрө. Билетир болакка аспыт неделе көрдүрүүтүнөн республикага коронавируска сыстык көрдүрүүтө эмиске өрө таксыбыта. Жеот коммунальный хайсывата сылустата 610 агыз тыхынча тоннадан таксау матыгы республика арас улугар тердери булан набыта. Бүгүнгү тургунан булан сүрбе 5 брыгынын толурдулар. Сылаксын кыхыңгы солунан тагагы теи балаган ыйттан сагланар. Этенне сүрүн үлете өрүстер, үрэхтер мустара, үрэхтер мустара калыңа атагына олуньу уанна кулун тутар ыйдарга барар. Оруюн ихинега тердине текка уопсая сүрбе хетте улуске үлө күргөмнякты кытылдар. Ныга аспыт навигация кемигер өрүгүнөн республика улустарыгар бланнамыт 404 тыгынча 517 тонна уматыктан барыта сөкөммите. Улу сигинага перевозкалар бардылар. Билген уже өрүспит торагына тонна толатан ийин. Бу февраль иттан 30 тоннадан нүктөт аганы. Ул Улахан магистральный направлениялар бүтүн уже таансаңлык такпыт. Бияка объем доллар ута по перевозке дегене тоқа болар, февраль, март, оны апрель саңын тоқыту улустарға тейебет. Сахасырегер бейхе нағыз оскола олықтоқтық саңырдылыға. Өрімені 2 сылыстата ұйтықтыра. Қолыбыр кейін корака сүйірбеттен тақса күхаға, аны сағасқыттан үлес ағланыға. Сихли коллегам Екатерина Мосова сюжеттер көрінг. Национальный гимназия Жукускай Корат бир ураты суаллах истях улахан кыгатам. Манна тыгынча 200-тен тақсы оғы били чипчалын дабайыр. Жукускайдағы национальный гимназия 16 сыл анра түгер 2 тыгынча 6 сыллаққа аны телетчі арылыбыта. Бастан үктеммит кияқа чақчыда тұфсаған оңғылақ урбут тұппут күрдікті стилях. Огынан баран ити омас көрдеккарем. Жигихекер бу гимназияға 2 тыгынча 6 сылтан капитальный өрімген ұтылдалик. Онан олықтақтык оңғылара чақчы уалжасты. Улахан өрімген өрі тарды уалжаспытын белиете эркиндерге истенеға бас юд курдук оларан қалбыттар. Уехенен тестер болан есепсиее онан манан сакыры тоқта турар. Муастаға тәлкенбет кафел плиткалар қайдан алжанан эмки барасыл жаллар. Кабинеттер анара 2-6 сылтан этерге дылы кур бейдере кубыл ибатақтар. Жоолен гимназия келер сайын олықтоқтук саңардылығам. Улахан өрімген федеральный субсидиянан оңғылуға. Капитальный ремонт уроттан биха 12 миллион ден сумма тасты. Манна биха улар яхта патологтар быт, мосталар быт, аннар быт. Онна оттон тох бар штукатурна малярные работы барта дизайн кирихта гөсө. Жукускайдагы гимназия остолу боюн оңору ката булаңга ме капсыбыт. Үйрак быгыгар ахыр сир 2-6 сылтан улахандык улария илик. Арай күүн быста остог оңорон тебринин булан оголору миннегестик аталлар. Ослубой бы полан 2-6 сылтан оттон оборудованиета эргеддаг
дивитте. Бастагдан охтурун ханга охтурлан он титанмет инер гербит. Тохар гербитин оттан ханга лы улардан оңрара. Национальный гимназияны аған туран республика бейен ағыс осколата олықтоқтық оңылуаған. Ититер ситемтен канализацияттан сағалан түніктері оту күйі үрдін ақылаты күтті олардықтырам. Ол егер қоту улустартан абый бұлың муама ортақалыма өймекен күхалыра төрдіттен сағардылықтырам, бір ішге еден тария өссе осколарға сағы мебел оборудания келеға. Қасбетті осколаға где-то 3 миллионтен 9 миллионге дейін суммалақ оснащение болуқтақ атылығы бұл осколы тұғы бәдегер бағарарынан мебел, әбетер компьютерні техника, әбетер предметні кластар болуқтарын сөптен. Үрімені ғымыйығыр сағалан баран бұсылға үгісерге бітеректәктер. Қалбыт үлені әйіл ситеректірі. Обсай үбе қатшыта бұйылғы ғылға 2,5 миллиард соққа өтен нәр, әйіл 305 миллион соққа олардан бұл үле халғы барияға, білеген Россия үйреған министерствата әбі заявка қомияр. Дойды үйреған министерствата әбі заявкалары күлін тұтар 15 күліттен 30 чығылаға дейірі ұлыяған. Же онны республика түттен әме сөптеуақ сұрғынан әти документ барияған. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джекускай. Оғылына орыс ұлджар онына оғылы мұд жақталар басуобияларын алын кәмәе 6-14 тіхінші сылқубай кәріңе болуға. Басуобия үрдәбіт түрейтінен, қамнас алын кәмәе үрдәхіне, онына сыллата көрілілер индексация болар. Өскөтін жақтар 6 ұйтан күрі кәміңе үлелебіт сташтақ болуғана, тұстақ төлі бір кәмәе толыру ұйдағы қамнас алын кәмәе кәртіңнәр. Оттон регионларға район коэффициентінің учеттан берілеға. Аспыт сылға горны ұлуғын әдер же кіргеттергер. Алта аңар мүліндән тақса солқубай кәмейдәк үптірілін же тұтталарғар төхі болбуда. Бағайыр үгіс өттілері әлбәк оғылық әдер ғылар тексе біттірі. Ол тұхынан сихілі ұлыстағы ұстар бәлі ақпыт сыртатар. Октябрьский нелеген Сидоровтар әлбәк оғылық же кіргеттері 2019 сылтан бейлерін чугас жонырын күстерінен 2 мәндеменнәк ағыста 9-тақ жені тұтталар. Аспыт күйінедір ғылы олару жәнен қачиы тосқолынан көмеға тексен, білген жәлерін іс өттің оңыз төр түбікке сылжалар. Же түттіртін түбік бұғыты болаға же, онны әлбәк өбі қатшыны әрейер, онны республика бұтмандык субсидия көмей берері олыс надалақ, дұғылақ дегімінді. Аспыт сылға горны ұлығығар дойду республика ұлыс онына негелек бюджет үттен түміллер. Әдер ғылы олырыр жәнен қачиы тосқолынан көмен ел бұд, 9 әдер ғылтан 6-та әлбәғы ұлықтыр. 35-тірігер дылыс астақ жекіргеттерігер ақсанырыттан тұтылықтанан, ортатынан 600-тү, ағыс 100-тү тұхынша сол көбай өбінен толуы берілі біт. Улахан қатшыға хоқ әрі-әрі бұманнатын нормативканнан хоттынылан таққан недвижимость уапсай сумматыттан субсидия 35-тірі бұрығына кейінерге көмә бұғытынан барар. Олегеттен кейінер 6-15 бұрығын уапсай сумматтан бұқатшынар күқтақтырын да кастанынар прожетішінай минимумынан ұйдағы дұқоттары әпті бәйіқтақты. Үміт сылғы номну бейінекке әдір ғыл бұтосқолғы уачараттан тұрар. Салғы олуңығы 15 күнігердері документнары қомыю саңарды үлеті ұтылар. Адлена Тастырова, Михаил Нардовской, Михута, Горный. Саха национальный көндірер хитнерер компания Тататағы филиала 2010 сылтан ұз күхаты берейіне ұстар. Бүкіннерге бері ғылжытынан чороуыны чошуян тахарар нұрот мастера Федор Чарин болла. Жанна Бұрмистрова көпсер. Бүкірді күстік лыңкынас тұғынан дұғылынан ұз күхаты бері сағыланара. Бастықы берейлерге мандар ұсы ғылан сағылабыта. Саха телевидениетін операторы Иван Семенов байығаға үрдіттен олырын ұстары. Отчеттен батчағы дейрі таатта талбаталанына ғустара истенненнері бары кәрете бері геройдара болулар. Бұл әне мен бері дәләғым Прасковия Татаринова сүрінүр.
Тапта талбаталаннах жоннорунан кен туттабын кулубура атын жоннор түлүбүрдэх мастер-класстар гидробит буллактарына биги жоммут борбосхо бу бэлерин библийлерин бай опуттарын үллестерлер онна туту бужан эдде хаглаупут ген астындабын тойтакка бу кулубура Мария Власьевна Петрованы туосыгыятигерин устабуппут ону бу бэте методическое пособие куддук булар. Республикага тарбакка баттанар масууха сүйөдөр чаарин сүрүнян сака төрү тиети нөңөрунан жарыктанар. Сака мук бастыңа Нелара улучшен хоктара караллар сиригер кини үгүсүлете бар. Сюдер Иванович өрсылларга муньмуд бай билетин сатабылын кеңе гегатаран күйх экранныңы үллэхіннем. Себу чурамызын бітеддебет, бұл алтынын елдебет, атарқатын ең бардын. Себу передашыны көрен баран, бирімі әдір үтчат, оғылор, чуран ұңырықтырын бағар бұл пылақтырына, қарақтырамайдағына бұл передашы бұд. Сылын ұрғын хетті дейін дейін. Әдір ұстар ұлсаны хен толлы баққа ұшуға бей культура бұд сайда халқанан бара тұрды. Бұ құрдық ұғыз қағаты бері төрі туханар естенер жарық бұд сайдарығар, әтиенне әдір жоғырдар үйінен сайдан тақсаларығар түхі күз болар. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастығырап, Сақы телевидениеті та-та. Бұл сатыру тағыты аллара бесте қытылыбыд. Николай Тарскай чемпионатығар, әлбәқ спортсмен ата аттанна. Олортон бейдестері самай әдір чемпион сұнтар бөғі Лев Павлов болар. Ол тұхынан Нүргені Харчасыға сюжеті. Николай Тарскай чемпионаты саңа аттары арьер спорт үрдік чипчалығар кынаттыр. 17-те састақ Лев Павлов чемпион атын ылан спорт әйгетігер бастықы қарды күрдік ылынна. Бұ иннене юниордарға түрдонекке ұяғыңа кирсер боллағына, бұйыл 17-те ұяғыңа ұлақан жону күтті әрісті. Бастығы қолын өмете ұлақан жону, онны қаттар бастығым жәнна тұққы Короче, хаял. Улаттақ пына чемпион болуым дебет күрачан Леова сетте сағыттан тұстуға әрілі біте. Тұсту олу сұмсығы тулақ, бірден бір күрәқтерге күттан әлбәқ сетихілер сеттіхен келі тұрар боланнар өсті күйіске жарықтынарға күйіқ берердер біғеге жарой бұд. Леова тұғынан кәсір болы қатты, кені жарық күйіна режимін тұтуғар, бәрәдәкті, Улан тағыма таққан көйбіт атабиға, конечно, өрбілі әпетністі. Чемпион бастықы олығын ағата ұрбұта. Ұрыққұты әмие тұстуынан жарықтамыт Семен Павлов түйет олаттарын барыларын спортқа ұхуер. Леова ұл Улахан оғыта болан барыны бары күйе қота тұтар. Белеген технологическай колледжка ювелир идетігер үйерілер. Күйістек күйіқта қақай атынан аттамыт Лев Павлов көбірге тағыстағына тұттара қаптара жүхінен олар ер. Күйігі қотуға әрелләғ әдер кейі сетихейте үксі тұрдын. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті Сунтар. Сарсырдан соның мәтетеннек бейгі тағаралар бұтын НВК сайттығар, YouTube каналығар көрін өте өкіні бағарабыт, эфирге көрсе қадері.